ixesha kule ndawo. Haleluya. Ndizawucela ke ngethuba sizawungena ngeenyawo sihlabelele uThixo xa ilizwi ezaphambili azosipha ilizwi. Amen. Bahlale ke entliziyweni yam ndiqhubeleke ndithetha kancinci. Bahlale apha entliziyweni yam apha emini into yobana luthando lukaThixo olenza into yobana uThixo simkhonze. We are responding to love as a God. When we submit to the love of God, just by submitting to the now I will take It is the love that we have for Thixo, because when we turn, yes, we need always love and we are free. Now I understand that it is the love that we have for God. Amen. And we turn around and Thixo as time. We want to tell us in value. This is how we say it. Emhlabeni sizalo isiqalekiso kuphela esiphothisa fika uYesu sithanda. Naxa uthando lunje ukaThixo siresponda. Lo nto leyenza uthando ukaThixo lenzele kuthi sibelelo ethi Thixo andifuni ukuphoxa ndikhona emhlabeni. Now even if we go out there sithi uThixo uyasindisa, luthando siqhutywa luthando lukaThixo. Amen. Yonke lento esiyenzayo ezinzame sizenzayo akukho mthetho omileyo othi yenzani ohlobo. But it is love. We are being pushed by love. Luthando lusiqhubayo siqhutywa luthando. Njengoba sihlangane kanje abantu behlangene kwifawuza siqhutywa luthando. The love. Amen. Iyangihlala lo nto that it is love. Uthando nje bathandeka ayiyomthetho kudala kakhulu umthetho uyakwazi ukuquka abantu bakwazi ukuba but uthando lulo olusenzekana simkhonza uThixo so yikuthi sowonganyelwe inyama yakho but the love of God uthando lukaThixo ukubamba ungakwazi bona ngenxa yothando just by love God. Amen. So kwakuna enhliziyweni yami Thixo mneze ungaphulukani lokuthanda uba ndiyafa ndilele wena ukuze ndingaphulukani uthando. Amen. Kuhle nje lo ungqine ndinabo. Amen. Nakwelihleli phakathi yavuka nje lento it is the love. Amen. Into yenza ubhuti wami yobana nawe ufike apha sithanda uThixo thina. Amen. We are being loved by God because uThixo xa ethanda uyakukhumbuleka. Amen. Ufike umathethe izinto ezizokomeleza because uThixo ubonakalisa uthando. Amen. Ngamanye amaxesha uthandazana kuba uthanda awenzanga ngawe but uthanda the love of God. Amen. That is why the Bible says he who does not love doesn't know God. Amen. Because he who knows God he loves. Uyazenzekela automatically ubana uthanda when you know God. Amen. So masiphakame bathandeka sisazova nje umkhosi kaThixo lenhliziyo kaThixo siphakame sime ngenyawo sihlole uThixo siphela ngoba amen. Simele ngenyawo nje sihlabelele sonke noba uzasiqhubela sifanana njengoba uhlabelela ezela phambi komkhosi kaThixo. Amen. Oh
Jesus. Yes. Ndiyabulisa kakhulu ke kusisi wam apha ngaphambili. Yesu wamkebekile. Siyabulisa kakhulu mfowethu. You are welcome egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndisindisiwe ke bathandekayo. Ndiyakholwa Yesu wayinceda impilo yam. Wazixolela izono zam. Ela sijonge kwincwadi kaYobhi, chapter number 1. Incwadi kaYobhi, chapter number 1. Siqala verse number 14. Siphele verse number Kayobi chapter 1 verse number 14, 15, 16. Siphele verse number 17. Egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyazalwa ke kwadaniso, ndiyakholwa Yesu wayinceda impilo yam. Ndiyabulela kuThixo owandisindisayo, wazixolela izono zam, wandihlukanisa nazo egameni likaYesu waseNazaretha. Sizofunda nje bathandekayo then siyithethe sibe sihlala phantsi. Enkosi moya ongcwele, siyabonga, uvele uthembekile njalo. Enkosi moya ongcwele, siyabonga, uvela uthembekile njalo. Enkosi moya ongcwele, siyabonga, uthembekile enkosi moya ongcwele, enkosi moya, siyabonga, uvele uthembekile njalo. Enkosi moya ongcwele, enkosi moya, siyabonga, uvela uthembekile njalo. Enkosi moya ongcwele, moya ongcwele Job chapter number 1. Kwafika isithunywa kuJobe sathi, izinkabi bezilima, izimbongolo ziklabhile eceleni kwazo. Lapho amasheba etheleka azithatha, izinceku azibulele ngosiko lwenkemba. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Ndifuna ke sibambe i-last statement ethi mina ngedwa ngisindile ukuza kubikela. Yes, qhubeleka. Esakhuluma lowo, kwafika nomunye wathi, umlilo kaNkulunkulu uwile ezulwini, washisa izimvu nezinceku, waziqeda. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Number 2, mina ngedwa kuphela ngisindile ukuza kubikela. Yes. Esakhuluma lowo, kwafika nomunye wathi, amaKhaledi enza amaviyo amathathu, ahlasela amakamela, awathatha, azibulala izinceku ngosiko lwenkemba. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Ngicela uthandaze.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Apha ke bathandekayo sifunda khona libali noba ludaba elithetha ngomkhonzi kaThixo obizwa ngoba nguYobhi. Then ithi ke iBhayibhile xa sijonga kwichapter yokuqala kuchapter 1 ngoba kuchapter 2 lo sifunda kuwo iyachaza into yobana kwakukho indoda egama linguYobhi enguwa kumhlaba wakwa-Uze. Then ithi iBhayibhile ke xa imchaza ke uYobhi ithi iBhayibhile kwakuyindoda emhlonelayo uThixo eyithiyayo into embi egameni likaYesu. Amen. So ibe seyichaza ke ngayo into yobana wayesisityebi enegusha enemfuyo enempahla emfutshane nazo zonke izinto enabaqeshwa awayenabo. Then now lithi iBhayibhile ke xa siqhubeleka nayo kuthi kwakulapha chapter 1 ithi iBhayibhile kwaba khona ke i-meeting ezulwini. Then xa kuba khona i-meeting ezulwini uzovela noSathane. Ithi iBhayibhile wafika kanye naye wafika ezulwini uyabuza kuJehova into yobana Sathane wena uvela phi na. Uthi uSathane xa ngabe phendula ndisuka emhlabeni noba ndisuka ehlabathini ekutyhutyhatyhutyeni uyabuza uJehova into yobana ngaba umgqalile na umkhonzi wakho uYobhi. Uyabuza uSathane xa ngabe thetha uthi ndiyamgqala kanjani ngoba wena Thixo umbiyele. Ngoba le ndoda ngokumoyika kwayo uThixo nangokumhlonela kwayo uThixo yamenza wabiyelwa nguThixo. But lithi iBhayibhile ke wavuma uJehova evuma ngempilo kaYobhi uba uYobhi makalingwe nguSathane. But ekulingweni kwakhe kwathiwa aze angawuchumisa umphefumulo wakhe. Then lithi iBhayibhile ke uYobhi ekuhlutshweni kwakhe kwafa izinto zakhe waqala wakhula amathuba emzimbeni. Ithi iBhayibhile xa sifuna kuchapter number 1 wavakala unkosikazi wakhe ethetha wathi lahla lo Thixo wakho ufe. Uthi uYobhi xa ngabe ethetha uthetha njengesidengekazi somfazi ngoba wayi-understand okana once ndalahla uThixo ukuphela kobomi bam. So now apha sifunda khona sifumana kunemibiko emininzi efika kwaYobhi. Oqala ovelayo uvela ngesiganeko esenzekileyo. But ndithanda istatement sakhe sokugqibela xa ichaza uthi kwinto yonke ibisenzeka usinde mna ndodwa ukuze uxelele. Ngamagama aphelele eyona nto endenze ndasinda ngumyalezo kumele ndiwuzise kuwe. Bekumele ndifile njengabanye abantu but ngenxa yemeseji okufuneka ifike kuwe ndiye ndasinda. Hallelujah. Hallelujah. So xa uphila ukholwa usindiswa usamkela uYesu yibani understanding ethi baninzi abantu ekudala basweleka but wena uKristu Yesu wasindisa wena ukuzihambisa umyalezo. Yithi le nto xa ngabe ithetha besilima abantu ebesilima nabasweleka bonke but kwasinda mna ndodwa ukuzwa ukuxelela. Ngeba nam ndifile but eyona nto ndenze ndasinda ngumyalezo ekumele ndiwudlulise. Hallelujah. So sengathi le ndoda ekuphileni kwayo yayisithi ndiyabulela ngoba ndiphile. Ndiphila ngenjongo yobana kumele ndidlulise umyalezo. Hallelujah. Kukhona abantu abaye baphile but ekuphileni kwabo bangawenzi umsebenzi wokuphila kwabo. Ndinelwethe entliziyweni yam aba bantu babekhona belima nabo besebenza nabo besenza izinto nabo bafa ngenxa yento yobana kuba umyalezo ubekwe kuba bengazudlulisa. Then babonelwa babafe. Kukhona abantu abazobulawa yinto yobana umntu engayenzanga le nto fanele uyayenza. So ithi ke le ndoda ekusinde mna ndodwa uzokuzwa ukuxelela. Ithi besilima nabantakwethu then ekulimeni kwethu sahlaseleka sibafa bonke kwabe sekusinda mna ndodwa. Okwesibili kuvele sisigijimi naso sidlulisa umyalezo wodwa othi usinde mna ndodwa ukuzwa ukuxelela. Hallelujah. So njengoba uyabona xa usindiswa usinda xa usindiswa mkela uYesu ithi loo nto usindile
kunekele befanele balidla wena, kunemikhi befanele ungena kuyo, but usindile. Ngabe kusindeli kwakho wenza ntoni na? Uthi kusinde mina ndodwa uzokuxelela. Abanye abantu wethu bafile. Nasefamilini yakho kukhona abantu abangaphilanga, kukhona abantu abaswelekayo, even nabantu okhula nabo abanye abasekho emhlabeni. Sibuza usindele ntoni? Ithi lelo na usinde mina ndodwa. Eyona nto endiyiphetheyo, ndiphethe umyalezo. Noba uzova kanjani but kunomyalezo endiwuzisileyo. Noba ngaba umphethe kanjani but lo myalezo kumele ufike kuwe. Sengathi le ndoda noba ngaba bezikhona iiplani zokufa kwayo, nawe bezikhona iiplani zoba ufe, but ngenxa yoba kukhona umyalezo ekumele ufikile. Ekufikeni kwawo umyalezo kufuneka ufike ngawe ngoba kusinde wena. Okokuqala uthi kusinde mina ndodwa ukuzokuxelela. Siphethe umyalezo. Lo myalezo siwuphetheyo nguwosenze sasinda. Kunezinto ebekade sibekelwe zona, kunemikhi bekudala ibekwe phezu kwempilo yethu, but ngenxa yomyalezo saphila. Abanye badlula komeko, abanye badlula ezingozini zemoto ngoba kufuneka uhanjise umyalezo. Uthi kusinde mina lo phakathi kwabantu, phakathi kwe-South Africa yonke kwasinda mina ndodwa ukuze ndihambise umyalezo. Yabona ithi iBhayibhile le ndoda xa ifika phambi koYobi, dinelo ethi ngenxa yokumhlonipha nokumoyika kwakhe uYobi yafika yaguqa ngamadolo, ngoba injongo uba mawufike umyalezo. Noba ufike ngilila, noba ufike ndiva kabuhlungu but umyalezo mawufike wona, ngoba ndisindanga nje. Yabona xa umyalezo ufike ufikile, kukhona abantu abagula balale ICU baphile bahambise umyalezo. Abanye bagwaziwe, abanye badutyulwa, but wena uyaphila. And praise God, ekuphileni kwakho uphinde usinde. Kukhona abantu abaphila but bangasindiswa. Ithi usinde mina ndodwa. Ithi iBhayibhile uqhawukile umgqibe sasinda kethi usindele ntoni? Isindele uba ndidlulise umyalezo. Uthi usinde mina ndodwa ukuze ndidlulise umyalezo. Noba yonke uzofika kabuhlungu, ngoba lithi iBhayibhile umyalezo nomyalezo wayezikrazula iingubo zakho uYobi. Kunomyalezo xa ufike noba ubuhlungu kuwe wena uzowudlulisa, kunyanzelekile uba uwudlulise ngoba uyadingakala kufika kumnikazi wakho. Yabona abanye abantu bazakubetha ngenxa yomyalezo obazisela wona, abanye bazokuthuka ngenxa yomyalezo ekufikise kubo. But into ebalulekile mawufike umyalezo, ngoba injongo yoba ndisindiswe. Andisindiswa ukuba ndizohlala ecaweni, andisindiswa ukuba ndizohlala enkonzweni ndibe kumzalwane, but kunomyalezo kumele ndiwudlulise. Ungawudlulisa umyalezo ngendlela ophila ngayo, ngendlela owenza ngayo, kube khona umuntu ozoncedakala. So xa kuhlala ngamazwi enhliziyweni yami, kwahlala into ethi we are the messenger carriers. Singabantu abathwele umyalezo, and lo myalezo siwuthwele uyadingakala. Sininzi izinto esidlule kuzo, sininzi ingozi esidlule kuzo, saphila sasinda ngoba kunomyalezo othi ngeke siwuhambise. Ithi iBhayibhile uYesu ke wathuma abafundi bakhe, wabathuma eJerusalema. Uthi xa benibuza abantu seniyafuneka enkosini, nomyalezo kunabantu ozobanceda, kunabantu abawudingayo abazokhululeka nguwo. Siphakame sime ngenyawo, funa sithandaze ngala mazwi. Njengoba ulapha namhlanje, ulapha eShakazethi,
ulapha eKZN, ulapha eSouth Africa, ukwifamily yakho not by mistake. Kwindawo kuyo ukuthi bakubeke kuyo akakubekanga ngephazamo. Kunabantu ekumele bancedakale, kunabantu ekumele bahlanguleke ngempilo yakho. Elungavumela ukufa umyalezo ungafikanga. Siyathandaza sonke egameni likaYesu. Bawo siyabulela Nkosi. Oh Jesus, Siyabulela Moya Oyingcwele. Siyabulela Thixo wamazulu. Siyabulela Jehova ophilayo. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Usigcinile Nkosi. Usigcine Nkosi ngenjongo. Abanye babhubhile, abanye bafile. Abanye basemajele, abanye basesibhedlele, kodwa usinde mina ndodwa Nkosi. uNkulunkulu wethu onamandla ukuhambisa umyalezo. Athi Nkosi obhalayo izwi lomyalezo, the message of the cross. uNkulunkulu wethu onamandla umyalezo wona wodwa unamandla ukuthi aba sisindiswayo. uNkulunkulu wethu onamandla siyabulela Jehova. uNkulunkulu wethu ongcwele sikade njalo Thixo wethu onamandla umyalezo obeke kuthi uNkulunkulu wethu onamandla ufezakale. Uhambe Nkosi kwindawo zonke, ufikelela Nkosi kubantu bonke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Uthembe thina Nkosi, Thixo wethu onamandla. Ngeke Jehova uthuma abantu ngabathembanga, angeke Jehova unikeze umyalezo. uNkulunkulu wethu onamandla ungabethembanga. uNkulunkulu wethu onamandla phakathi kwabantu bonke. uNkulunkulu wethu ongcwele sibulela Nkosi kwethenjwa nguwe. uNkulunkulu wethu onamandla sibulela Nkosi. uNkulunkulu wethu onamandla ubusigcine nakwinxese likhohlakele kanje. uNkulunkulu wethu onamandla ukuhambisa udaba lwakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sikunikeza usuku Moya Oyingcwele, sikunikeza imbeko. uNkulunkulu wethu onamandla eleleni Jehova uhlala sihlalweni sobukhosi, ubusa ngobungcwele. uNkulunkulu wethu onamandla uyakhazimula Nkosi, uphakeme kunazo intaba, unzulu Jehova kunalo ulwandle. uNkulunkulu wethu onamandla igama lakho uNkulunkulu wethu onamandla liphakanyisiwe. uNkulunkulu wethu onamandla ezulwini laphakanyiswa emhlabeni. Thixo wethu onamandla asiyabisa umyalezo. uNkulunkulu wethu onamandla sethembe lona egameni likaYesu waseNazaretha. Silethe njalo Nkosi phihle, usibiyele Nkosi ngamandla omlilo. uNkulunkulu wethu onamandla usikhusele. uNkulunkulu wethu onamandla unigcine yonke Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Kusalelo yakho Jehova, Thixo wethu onamandla mayihlale kuthi. Moya Oyingcwele mabangaphupha abantu bakho, ube usinikeze umyalezo. Thixo wethu onamandla mabangaxabananga abantu bakho. uNkulunkulu wethu onamandla abantu bakho Nkosi bengafumananga umyalezo. Sibambe Nkosi njalo, sibambe Moya Oyingcwele ngegama likaYesu waseNazaretha. Moya Oyingcwele, Moya wenyaniso, lizwi elinamandla Jehova ophilayo. Mana njalo Nkosi manathi, uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. We shall never be defeated. Thank you Jesus. We shall never be defeated. Mighty Jesus. We are the church of Christ. We are the chosen ones. We are the Kataya. We are the Rekedebo We Shandeya shall Nikosika. never be defeated. We are Jesus.
We are the holy nation. Thank you, Jesus. We are the holy nation. Thank you, Jesus. We are the holy nation. Thank you, Jesus. Unabashatakos. Manaliposamaya. We belong to Jesus. Thank you, Jesus. We belong to Jesus. Rilababashama. We belong to Jesus. Ropomonoposikataya. We are the church. Thank you, Jesus. Where Jesus is the foundation. The chief cornerstone. The great mediator. Thank you, Jesus. Jesus, our high priest. Thank you, Jesus. Yes. Moya wetwele. Mando Moya wenyaniso. Sitwale Jehova. Sitwale lizwe linabantu. Sitwale ndoda yemfazwe. Sitwale kibunge ekibunge. Sitwale kumabahamele. Rikapahandosa. Ilaba sekende kesita. Ilaba kasaya laba kasita. Oh, yini Thixo. Yini moya wetwele. Yini mdala wesifundo. Rikapahandosi. Kamanda sikapahataya. Yes. Riprakosia. Nanda labo In the sikapaya. name of Jesus. Ilibos sekete We sekete. belong to Jesus. Ruka mama We are sikapaya. victorious. We Thank you, are the Jesus. men and women of power. We were born in power. We were born of God. Rikapahataya. Rikashata. Moya wetwele. Siteme wena Nkosi. Siteme wena Jehova. Yes. Siteme wena ndoda yemfazwe. Yes. Siteme wena We will not compromise the message. akukho esingayenza We ngaphandle will not kwakho. compromise the uNkulunkulu message. wethu ogcwele sirilaye kuwe. We will not Impilo compromise. yethu Jehova iphembelele kuwe. In the name of Jesus. Yes, Lord. Ngegama lika In the Yesu. name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. We love you, Jesus. Yes, Jesus. We thank you, Holy Ghost. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ripataya Rikamaya. Yatania Costa. Kusha. Riandoni Kadosata. Hallelujah. Miadeni Kadosuta. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Funny. Ilimo sekende pesita. Rilo prosikatakas. Thank you, Jesus.
Take your glory. Take your glory, Jesus. King